Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Псэлъапсэ нэтыным еханэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ, фӏэхъус гуапэ фыдох. Ныщхьэбэ си гъусэщ Пщыгъусэ Айтач. Пщыгъусэ Айтач нэгъабэи абы и щыпэгъэми адыгэбзэ езыгъэджахэм яхэтащ, жыджэру, икъукӏэ гъэщӏэгъуэну адыгэбзэр ещӏэр. Нэгъабэ егъэджакӏуэгъасэ гуп хэубыдыкӏауэ садэлэжьа гупым яхэтт. Айтач, къеблагъэ, си къуэш. Уи къеблагъэр куэду, Хьэмид. Зыкъыдэгъэцӏыху моуэ. Сэ сыегъэджакӏуэ, сэ Къайсэр къалэ сыдэс. Егъэджакӏуэхэр изогъаджэ IT технологие абы щхьэкӏэ курс язот ахэм. Пщыгъусэхэ сащыщщ, Айтач. Апхуэдиз. Ныджы куэду мыхуэдизу зи здримышейми, Айтач щӏэныгъэ дахэ куэд пылъс, пэж дыдэу Къайсэр егъэджакӏуэу мы интернет технологием, сэ сщӏэрэ, егъэджэныгъэм епха технологиехэм псоми хуэзгъасэ цӏыхухэм зыбжанэм ящыщ Тхьэм иригъэфӏакӏуэ. Ныджы щапхъэ зэрытхуэхъуау, хабзэ зэрытхуэхъуау, япэщӏыкӏэ ди цӏыкӏу дыщэхэм я пщысэм дыкъеджэнщ. Мэджыкъуэ Нахир и тхылъу ди пщысэ тхылъ сэ зэздзэкӏам щыщу зы пщысэ дыкъеджэнщ. Гъэгъалъэ нэщӏ. Пасэ зэманым зы пащтыхь псэут. Мы пащтыхьыр и ныбжь хэкӏуэтауэ и щӏэныгъэр куут. Зытепщэ цӏыхубэми фӏыуэ къалъагъут. Ауэ пащтыхьу щытми, щхьэж гукъеуэ зырыз яӏэнкӏи мэхъу. Мы пащтыхь щӏэрейми зы гукъеуэ иӏэт. И гъащӏэр зы бын сиӏащэрэт жиӏэу абы щӏэхъуэпсу ирихьэкӏат. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, бын зыри иӏэтэкъым. Зы махуэ гуэрым езыр-езыруэ мыпхуэдэу жиӏащ: Кӏуэхукӏэ жьы сохъу, сэ сылӏа иужькӏэ си къэралыгъуэр зы цӏыхуфӏым игъэӏурыщӏэн хуейщ. Аращи, иджы щӏэдзауэ ар хэтми къэзгъуэтын хуейщ. Пащтыхьыр мы и гупсысэм тету и лэжьакӏуэхэр зэхуишэсри унафэ яхуищӏащ. Иджы сэ фэстыну джэш жылэхэр си къэралыгъуэм щыпсэу щӏалэ цӏыкӏу псоми зырыз-зырызу яхуэвгуэшынущ. Хэт и джэшыр нэхъ дахэ дыдэу къигъэкӏыфми, ар ин зэрыхъуу си пӏэ иувэнущ, жиӏащ. Пащтыхьым и лӏыкӏуэхэр зэман бламыгъэкӏыу жылэхэр унэ-унэу къакӏухьурэ цӏыкӏухэм хуагуэшащ. А махуэ нэужьым псоми гуныкъуэгъуэ ящӏу хуежьащ пащтыхьым и пӏэ иувэну щӏалэ цӏыкӏур хэтми. Ауэрэ пащтыхьым жыхуиӏа зэманыр къеблэгъащ, цӏыкӏухэм жылэхэр зыхаса гъэгъалъэхэр я ӏэплӏэм илъу, гуфӏэжу пащтыхьым и сэреймкӏэ къакӏуэу хуежьахэщ. Ауэ мы щӏалэ цӏыкӏухэм куэд дэмыкӏыу цӏыкӏухэм зырыз-зырызу пащтыхьым и пащхьэм къахьурэ я гъэгъалъэхэр ирагъэлъагъуу щӏадзащ, ауэ мы щӏалэ цӏыкӏухэм ящыщ зыр мыгуфӏэу нэщхъейт. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и гъэгъалъэм щхъуантӏагъэ иттэкъым, и жылэм лъабжьэ ищӏатэкъым, икӏими хэхъуатэкъым. Тӏэкӏу щӏэри цӏыкӏухэр зырыз-зырызу я гъэгъалъэхэр пащтыхьым и пащхьэм яхьурэ ирагъэлъагъуу щӏадзащ, пащтыхь тӏысыпӏэм и гупэр зэу джэш щхъуантӏэхэмкӏэ ӏуз хъуащ. Ауэ зы ӏуэху лъэхъа щыӏэт, пащтыхьым мы къэхъукъэщӏыр фӏэфӏыфэ теттэкъым. Ар дыдэм нэщхъей щӏалэ цӏыкӏу и гъэгъалъэр пащтыхьым и пащхьэм игъэуващ. А зиусхьэн, сэ слъэкӏар мыращ. жылэр гъэгъалъэм хэсщащ. Махуэ къэси псы щӏэскӏащ, ауэ сыт сымыщӏами къэкӏыгъэ къэкӏакъым, жиӏащ. Мис абы щыгъуэ и нэщхъыр зэхэкуауэ щыт пащтыхьыр къэгуфӏащ, щӏалэ цӏыкӏум деж кӏуэри и ӏэр и дамащхьэм трилъхьащ. Зикӏ умыгузавэ, си щӏалэ, жиӏащ. Зэрыхъун хуейри арат. Сыт щхьа жыпӏэмэ, езгъэугуэша джэшхэм псори гъэват, зыми щӏэрыщӏэу лъабжьэ ищӏыжыфынутэкъым. Ауэ зэрыслъагъумкӏэ, сэ яста жылэхэр къэмыкӏыу зылъэгъуа уи ныбжьэгъухэм гъэгъалъэхэм нэмыщӏ жылэхэр хасащ. Мыпхуэдэу щыхъукӏэ, сэ си яужькӏэ си пӏэ иувэнур уэращ. Къэралыгъуэм щыпсэу адрей щӏалэ цӏыкӏухэр ящӏам ириукӏытэжахэщ. Цӏыху пэжу ущытыным и фӏыщӏэр къагурыӏуэнкӏэщ, аракъэ? Жи. Араси, иджы мы пщысэм дыкъеджа иужьым ди хьэщӏэ Пщыгъусэ Айтач Жаным Борыс и мо усэ хуэдэу итха пщысэм къеджэнщ. Абы ипэ Жаным Борыс тӏэкӏу фэзгъэцӏыхунщ. Жаным Борыс Шэджэм къуажэм 1343 гъэм и пщыкӏутӏ, мазаем и пщыкӏутӏым къыщалъхуащ. Ар къызыхэхъукӏар адыгэ мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ. Нтӏэ, адыгэхэм къуажэм дэса фӏэкӏа Совет Союз зэманым къалэм дэсаӏым. Лӏо къызыхэхъукӏынур, мэкъумэшыщӏэ унагъуэщ къызыхэхъукӏынур, нэгъуэщӏ зыри ирагъащӏэтэкъым адыгэхэм. Абы и сабиигъуэри и щӏалэгъуэм щыщ ӏыхьэфӏи Нартан къуажэм щихьащ. Борыс щӏалэ цӏыкӏуу ӏэджэрэ едэӏуащ Пащӏэ Бэчмырзэ зыцӏыхууэ щыта нэхъыжьыфӏхэм я уэрэдхэм, хъыбархэм, псысэхэм, таурыхъхэм. Абыхэм шэч хэмылъу щӏалэ гурыхуэ цӏыкӏум и гурыгъу-гурыщӏэр куэдым къыхуагъэушащ, и зэхэщӏыкӏым зрагъэужьащ. Арауи къыщӏэкӏынщ абы и тхыгъэхэм адыгэ ӏуэрыӏуатэм щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэ куэд щыхэплъагъуэр. Жаным Борыс Нартан курыт еджапӏэр къиуха нэужь, зыкъомрэ губгъуэчэтым щылэжьащ, япэщӏыкӏэ ӏэпщэрылажьэу, иужькӏэ губгъуэчэт гъэш щызэрахьэм щӏыпӏэм есэп лэжьакӏуэу. 1342 гъэм Жанымыр Къэбэрдей къэрал педагогие институтым и бзэ къудамэм щӏотӏысхьэри, абы адыгэбзэмрэ литературэмрэ, лъэпкъ тхыдэмрэ ӏуэрыӏуатэмрэ, урыс литературэмрэ хамэ къэрал литературэмрэ щедж. Щӏэныгъэ куу зэрызигъэгъуэтыным хущӏокъу. 1341 гъэм ехъулӏэныгъэкӏэ институтыр къеухри, лэжьыгъэ ӏэнатӏэм пэрохьэ. Ар щылэжьащ тхылъ тедзапӏэм псалъэ зэгъэзэхуакӏуэу, пэжырытхыу. Пасэ дыдэу курыт еджапӏэм щыщӏэса илъэсхэм тхэн щӏидзащ Жанымым. Япэу сабийхэм папщӏэ къытригъэдза хъыбархэмрэ таурыхъхэмрэ ящыщу щӏэджыкӏакӏуэхэм гурыхь ящыхъуауэ щытащ Бажэ, Пцӏащхъуэ цӏыкӏу жыхуиӏэхэр. Усакӏуэм Къудамэщӏэ зыфӏища и япэ усэ тхылъыр 1343 гъэм къыдэкӏащ. Абы иужькӏэ илъэс тӏурытӏ-щырыщ фӏэкӏа ямызэхуакуурэ Жанымым тхылъ зыбгъупщӏ къыдигъэкӏащ. Борыс нэхъыбэу зыхуэтхэу щытар сабийхэмрэ щӏалэгъуалэмрэщ. Усакӏуэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм ящыщщ Дыщэ баш, Гущэкъуибзэ, Мазэгъуэ нэху, Адэм и сэшхуэ, А махуэм, Мэлыхъуэ Мыхъуратӏ тхылъхэр, нэгъуэщӏхэри. Къэгъэщӏыныгъэ тхыгъэ гъэпсыным къыдэкӏуэу, Жаным Борыс нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэфӏ зыбжани илэжьащ. Абы зэхуихьэсащ икӏи зэригъэкӏуащ адыгэ ӏуэрыӏуатэм щыщ хъыбар, таурыхъ зыбжанэ адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏащ тхылъипщӏым нэс. Ар зэфӏэкӏ хъарзынэ къигъэлъагъуэу елэжьащ басня жанрым икӏи къэплъытэ хъунущ адыгэ литературэм басня блэкӏа ӏыхьэми баснем и гугъу тщӏат. Басня тхыныр щызэхэзыблахэм ящыщ зыуэ. Гурыхьщ абы и усыгъэри и прозэри. Адыгэ сабий литературэм хэлъхьэныгъэ пыухыкӏа хуэзыщӏахэм ящыщ Жанымыр. Жаным Борис 1343 гъэм накъыгъэм и тхум дунейм ехыжащ, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Ныджы псалъэр нэхъри сымыгъэкӏыхьыуэ Айтач изотри, Айтач Жаным Борис и зы басня къытхуоджэ. Щӏыӏубымрэ ужьэмрэ. Гъатхэ щыхъум ужьэ цӏыкӏур хуокӏуэ щӏыӏуб. Си лъэӏу тӏэкӏур умыгъэщӏэхъутэм, зысщумыдзейуэ, вакӏуэ къогъэс, сыпщтэм дызейуэ. Ӏэхъу хъарзынэ сыхуейщ зэи. Дыдэкӏынкъэ вакӏуэ дэ пщэдей. Ауэ кӏуэж зыгъэхьэзыр, сэ пхъэӏэщэр сщӏынщ хьэзыр. Нэхущ щыхъум ди щӏыӏубыр мэтэдж, махъсыми йоӏубыр. Пасэу щӏокӏри ужьэм поплъэ. Махуиплӏ енкӏэ ужьэр хьэщӏэу жумэран егъафэ хъушэу. Щӏыӏуб вакӏуэ кӏуэн хуэпӏащӏэу поплъэ ужьэм, ищӏэн имыщӏэу. Тхьэмахуитӏкӏэ жылэр вауэ докӏ зэдзейхэр гувауэ. Нэпкъым щыдэкӏым ди щӏыӏубыр игуми ивми зыкъеӏубыр. Бжьыр ӏэрыхуэу зэпощӏыкӏ, мащтэ ужьэм и гур щӏокӏ. Алыхь-Алыхь, щӏыӏуб нэф, уищӏагъэнт махъсымэм чэф. Щӏыӏуб жеӏэ: Уэ си дзей, кӏуэи псынщӏэу елэн дей, бжьы лей иӏэм къысхуеӏых, къэхьи мы къуэм уэ сыдэх. Ужьэр кӏуащ елэным дей. Къуэм дэнащ елэн си дзейр. Бжьы лей уиӏэр уэ къызэптэм, гуфӏэнт щӏыӏуб дэзгъэхыжтэм. Ахьей уэстын, ныбжьэгъу ужьэ, ауэ сыт хъун тӏэкӏу зыпӏэжьэм, ӏуащхьэм деж сыт кӏэн ягъэ, укӏуэу къысхуэпхьатэм шэ дагъэ. Ужьэр кӏуащ ӏуащхьэм дей, къуэм дэнащ ныбжьэгъуу си дзейр. Уэ къызэптэм сэ шэ дагъэ, елэн хуэсхьтэм мыкӏуэ-мыкӏийуэ япэ, и бжьы лейри къызитынт, къуэм си дзейр къыдэсхыжынт. Ахьей уэстын, ныбжьэгъу ужьэ, хъуну пӏэрэ тӏэкӏу зыпӏэжьэ? Бажэм деж уэ схунэс, зы фэ закъуи къысхуэгъэс. Ужьэр Кӏуаси бажэм дей, къуэм дэнас, ныбжьэгъу, си дзэр, си дзейр. Уэ къызэптэм зы фэ закъуэ, абы фӏэкӏым сэ сокӏуакӏуэ. Фэр сэ уашхэм ныхуэсхьынт, уашхэм дагъэ къызитынт, дагъэр Елэн сэ хуэсхьынт, абы бжьы лейри къыӏисхынт, си дзэр къуэм къыдэсшыжынт. Уоу, ди ужьэ, щхьэ уэзмыту? Зи Хьэщӏэгъур. Хьэщӏэгъур схуэмыгъуэту, нобэ си деж щепсыха, сыту гуауэ птесхьа. Ауэ схуэкӏуи дыгъужь деж, къысхуэхь зы адакъэжь. Ужьэр кӏуаси дыгъужь дей, къуэм дэнас, дыгъужь, си дзейр. Зы адакъэ уэ къызэптэм, бажэм ар сэ ныхуэзгъэхьтэм, бажэм зы фэ къызитынут, а фэр уашхэм сэ хуэсхьынут, уашхэм дагъэ къызитынут, дагъэр Елэн сэ хуэсхьынут, и бжьы лейри къызитынут, си дзейр къуэм къыдэсшыжынут. Ей-ей, ужьэ бгынитӏыжь цӏыкӏу, а уи лъэӏур сыту тӏэкӏу, ауэ мыщэжь деж схуэлъэӏу, къысхуихь къэхь Гъэлъэхъу. Гъэлъэхъу. Мис итӏанэ улӏдакъэщ, сэри уэстынщ си адакъэр. Ужьэр кӏуащ мыщэжь и дей, къуэм дэнас, мыщэжь, си дзейр. Ӏэджи щӏауэ уэ сыплъохъуи, къызэптэм гуапэт зы гъэлъэщӏ. Ар дыгъужьым сэ хуэсхьынут, абы адакъэ къызитынут, адакъэр бажэм сэ хуэсхьынут, абы зы фи къызитынут, фэр ди уашхэм сэ хуэсхьынут, уашхэм дагъэ къызитынут, дагъэр Елэн сэ хуэсхьынут, абы бжьы лей къызитам, си дзэр къуэм къыдэсшыжынут. Ӏэгъу-ӏэгъу, ар гугъу ужьэ, гугъу мыгъужым сэ сежьэ, уэ уи лъэӏур сэ пхуэзмыщӏэм, тӏу уэзмытым зыр пхуэмащӏэм. Ауэ мыщэжь щхьэм щӏотӏахъуэ, моуэ щыӏэт къундуз бжьахъуэр. Умыщхьэхыу абы схуэкӏуэ. Къысхуэхьи къэхь фо хэкӏа. Хьэкӏуэ. Хакӏуэ. Ужьэр кӏуащ Къундуз и дей, къуэм дэнащ ныбжьэгъу си дзейр, уэ къызэптам зы фо хуакӏэ. Хьэкӏуэ, хьэкӏуэ. Хьэкӏуэ. Мыщэжь хуэсхьыну зэпыту вакӏуэ. Абы гъэлъэхъу къызитынут, ар дыгъужьым сэ хуэсхьынут. Дыгъужь адакъэ къызитынут, адакъэр бажэм сэ хуэсхьынут. Бажэм зы фэ къызитынут, фэр ди уашхуэм сэ хуэсхьынут. Уашхуэм дагъэ къызитынут, дагъэр Елэн сэ хуэсхьынут, абы бжьы лейр къызитынут, си дзейр къуэм къыдэсшыжынут. Ахьей уэстын сэ си усэ. Мы гъэм бэгъуащ си фор, си бжьэр. Мэ фо хакӏуэр умышхыж, уи дзэр псынщӏэу къыдэхыж. Ужьэм хуехьыр фор Мыщэжь, мажэ епкӏэу жьы дакъэжь. Хьэмкӏэу малъэ, ар мэлъэху, фор негъэс, къыӏех гъэлъэху. Ар дыгъужьым хуехь ирет, абы адакъэр кърет. Ирет бажэм къихь адакъэр, езы бажэм зыгъэбзакъуэу къыхущӏехыр фэ плъыжьышхуэ. Фэр ныхуехьыр ущэм уашхуэм, къыӏех уашхуэм и щэ дагъэр. Хуехь елэным ар щэ дагъэр, бжьы лейр кърет а Елэн. Хуейр щыӏэжкъым зэлӏэлӏэн. Къехь бжьы лейр Къуэкӏийм дей. Къуэкӏийм дей къыдехыжыр ужьэм дзейр. Арат бжьы лейм и пэрмэныр, ауэ кӏасэ хъуащ я вэныр. А тӏум дежкӏэ гъатхэр щхьэкӏуат, къихьэжат псори вакӏуэ. Арщ ӏуэхутхьэбзэр убзэу зыщӏэм сищӏэфынкъым сэбэп гъащӏэм. Арщ Щхьэлъащэ и пэшэгъум уэ Ухегъэн. Ухегъэн абы ӏуэху щӏэгъуэм. Схуэгъэгъу, ӏейуэ еджэгъуей мыстым уезубыдылӏам. Иджы упщӏэкӏэ укъызэупщӏыну ухуитщ. Иджы мы дыкъызеджа Жаным Борис басня жыпӏаси, басняр Моуэ ипэрей пычыгъуэм и гугъу сщӏащ, ауэ басняр зиӏысыр ныбжесӏэнси, нэхъ укъызэджар нэхъ гурыӏуэгъуэ хъунщ. Ар ауан е ущиигъэ гуэр зыхэлъ тхыгъэ кӏэщӏщ. Ар усыгъэуи прозэуи тхауэ урохьэлӏэ, ауэ нэхъыбэрэ усыгъуэщ къызэрыкӏуэ хабзэр, мис мы укъызэджам хуэдэу. Иджы мыбы зэджам хэтуэ сыт къикӏми и цӏэр зиӏысыр дымыщӏэ зыгуэрхэри хэт къыщӏэкӏынщ ахэм. Сэ сыкъоупщӏын сыхуеймэ, зымыщӏэ къыдэдаӏуэ яхэтами, ахэри зэдгъащӏэмэ фӏы хъунщ. Нтӏэ. Сэ дзей жыхуиӏэр зыхэсхатэкъым. Дзейр зэгъусэу зыдэвэ цӏыхуитӏ, гупитӏым я цӏэщ. Зым зым зэгъусэу вагъуэ щывэн зэманым вэхэмэ, аитӏур дзей мэхъу. Абы къикӏыр ара? Зэгъусэу вэ цӏыхухэращ-тӏэ. Нтӏэ. Нэгъуэщӏ? Мыбы хэт псэущхьэхэм я цӏэр къыхэсщащ псоми, зымыщӏэ щыӏэу пӏэрэ? Щӏыӏуб, щӏыӏуб дэ дыщыцӏыкӏум щӏыӏумб жытӏэт, ар зытемыхуэу арауэ пӏэрэ? Щӏыӏубырауэ пӏэрэ и пэжыр? Щӏыӏубнэф и Тӏэ, пэжыр. тӏэ. Псэущхьэ ӏэджэм и цӏэр къебжыр. Ауэ ӏейуэ гъэщӏэгъуэнщ, пщӏэрэ, сэ нэхъри ӏейуэ къысӏурыӏэфӏа. Ныджы псалъэм папщӏэкӏэ, хэхэс адыгэм ди щытыкӏэр къеӏуатэ. Илъэс ӏэджэкӏэ адыгэбзэкӏэ дыпсэлъэн дыхуитакъым. Нтӏанэ дэ адыгэбзэ псэлъэн щыдимыӏэжым, адыгэбзэ псэлъэнкӏэ хуитыныгъэи къыдатащ, адыгэбзэ къудами къыдатащ, ауэ адыгэбзэр дымыгъэбзэрэбзэж хъуа. Мыбыи вэныр яухауэ, вэн зэманыр дэкӏауэ, а бжьэ жыхуиӏэр мыстым гурыхъур къута гурыхъур мыстым къуэм къыдихыжын папщӏэкӏэ зыхуейр, ар къыӏэрыхьэн папщӏэ апхуэдиз цӏыхум я зыхуейр егъэзащӏэри, ужьэм ерагъуу мыст ещӏыж. И дзэр и дзейр И дзэр къыдехыж. къыдехыж. Ар нэхъыбэу сигу къигъэкӏа. Уэ сыт нэхъ къыхэбгурыукӏар, Айтэч, мы тхыгъэм? Иджы къуажэм удэсым акъыл ухуейӏым. Хэт дэнэкӏэ кӏуэми, ахэм запэпщӏымэ, упсэунщ, жаӏэ. Иджы псори щывэм ахэри вэн хъуащ. Нэхъ япэ загъэхьэзыруэ зэрывэну мыстэр утыку кърамылъхьэуэ тӏэкӏу я ӏуэхур къута хъуащ. Псори зэкӏэлъыпытуэ а махъсымэ ефами и ӏуэхур а мыстыр иври игури щигъэу- Игъэӏубын хъуащ, э? Игъэӏубын хъуащ, ар щӏэхъуари, ӏуэху зэманым имыщӏэну ӏуэхухэр ищӏэри, игъэгуващ и ӏуэхуми, гувауэ кӏуащ. Псори щичэзум пщӏэнур нэхъыфӏщ, бгъэгувэмэ, укӏэроху. Ахэр хэтуэ зыгуэрэ хуэдэу къызгурыӏуащ. Мы абы къеӏых, мыбы етыж, абы къеӏых, мыбы етыж, ар зэкӏэлъыпытурэ сабийхэм щхьэкӏэи жыӏэнри нэхъ Гум къинэнури нэхъыфӏу къысщыхъуащ сэ. Нэхъ ущиифэ тету, нэхъ иущийу, икӏи и адыгэбзэр хигъахъуэу. Гум, гуми къинэнуэ, къабжхэм ещхьуэ, зытетуэ, кӏэригъахъуэурэ, кӏэригъахъуэурэ, иригъэщӏэну зыгуэрым ещхь хуэдэу къысщыхъуащ. Арэзы къыпхухъу, екӏуу дахэу зэпкърыпхам. Нтӏэ, ди Псалъапсэ нэтыным къыпытщэнщи, сэ сыкъызэджэну усакӏуэ тхакӏуэр Мыжей Михаилщ. Мыжей Михаил Къэрэшей-Шэрджэсым и къалащхьэ Черкесск 1322 гъэм къыщалъхуащ. Курыт еджапӏэ нэужьым Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым тхыдэмрэ бзэщӏэныгъэ факультетым факультетыр къиухащ, 1342, 1345 гъэхэм Къэрэшей-Шэрджэс радиом иужькӏэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым щылэжьащ. Мыжей Михаил лъэпкъ ӏуэрыӏуатэр зэхуэхьэсыжыным, къыдэгъэкӏыным ехьэлӏауэ куэд зэфӏигъэкӏащ, абы и фӏыгъэкӏэ дунейм къытехьащ Къру-къру, къаз-къаз сабий тхылъыр 1342 гъэм, абы къыкӏэлъыкӏуэу Адыгэ хабзэмрэ ди зэманымрэ 1390 гъэм къыдэкӏащ, Адыгэ хъыбархэр 1393 гъэм къыдэкӏащ. Тхакӏуэм и ӏэдакъэм къыщӏэкӏащ рассказ, повесть, пьес куэд. Абы и къэгъэщӏыныгъэ тхыгъэхэр щызэхуэхьэсащ Афэ джанэ 1309 гъэм къыдэкӏам. И тхыгъэ нэхъыфӏхэм ящыщ цӏыхухэмрэ унагъуэ псэущхьэхэмрэ яку къыдэхъухьэ зэхущытыкӏэхэм теухуауэ мис мы ныщхьэбэ сыкъызэджэну Пщэху тхыгъэр икъукӏэ цӏэрыӏуэу. Нтӏанэ мы тхыгъэм зы гъэщӏэгъуэн щытыкӏэ иӏэщ. Къулакъ псалъэм нэмыщӏынкӏэ урысыбзэ цӏыкӏу хэткъым, пщӏэрэ. Ди адыгэ литературэм урысыбзэ псалъэ хэмыту етӏанэу сыхуэза мыр Тхьэм псапэшхуэ къритыж Михаил мы тхыгъэр зэритхам папщӏэ. Зы цӏыкӏу урысыбзэ хэткъым, пщӏэрэ. Езыри 1393-м дунейм ехыжа, Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Икӏи мыбы и Мыжей Михаил итха Пщэху тхыгъэм сыкъыфхуеджэнщ. Пщэхур хьэс, хьэм и цӏэс. Пщэху хущхьэу, зэӏурыбзаеу уэсым хэлът. Ар ешат, Хьэту пэплъэу хамэ пщӏантӏэм дэлъурэ. Абы мэжалӏэр къыхыхьэжати, Пщэху зикӏ хуэхьыжыртэкъым. Хьэту къыщӏэкӏыжу зэ дежьэжащэрэт жыхуиӏэу, Пщэху и нэр щхьэгъубжэ нэхумрэ бжэмрэ тенат. Бжэр къэкӏыргъащ, ауэ Пщэху къыщӏихьакъым Хьэту и мэр. Абы къыӏурыуар бысымым шыуанкӏэ къыщӏих ерыскъы хуабэм и мэращ. А мэ ӏэфӏым Пщэху и пэшхъыныр илынщӏу и гурыӏупсыр къигъэжа пэтми, зигъэхъеякъым. Лӏым хьэкхъуафэмкӏэ щиунэтӏым, хьэм шэч къытрихьэжакъым къыщӏаха ерыскъыр езым и ӏыхьэу зэрыщытым. Итӏани бысымыр къемыджэу кӏуэн къыхуегъэкӏуакъым. Пщэху, щхьэ ущылъ, мыдэ къакӏуи шхэ! Бысымым хьэӏусыр хьэкхъуафэм ирикӏэри унэм щӏихьэжащ. Тӏэкӏу къипщтырыкӏами, Пщэху фӏэӏэфӏу, фӏэӏэфӏ дыдэу ирифащ хьэӏусыр. Къупщхьэ гуэрхэри ишхащ. Пэжу зы къупщхьэ гъум гуэрым зэуэ пэлъэщакъым, дзэщхьэлхэмкӏэ емыӏэу хуэкъутакъым. Пщэху шхэн иухри, куэд дэмыкӏыу бжэр аргуэру къэкӏыргъащ. Хьэту и мэри къыӏурыуащ. Сыту мэ дахэт, сыту мэ гуакӏуэт ар. Абы нэхъ псэм и щӏасэ мы дуней псом теткъым. Уэлэхьи, си ныбжьэгъужь, уежьэжын хуэмея, жиӏащ бысымым. Хьэту и ӏэр иубыдыжурэ. Жэщыр хэкӏуэтащ, фочи пӏыгъкъым. Сыт, тӏром? Мы си гъусэм фочкӏэ и лажьэр, гушыӏэ щӏыкӏэу жиӏащ Хьэту. Апхуэдэ мэлыхъуэхьэ мы псыхъуэм щыбгъуэтынкъым. И инагъым уеплъыркъэ, си бгым къос, мы плъагъум дыгъужь елӏ. Хьэщӏэхэр Хьэтурэ Пщэхурэ ежьэжащ. Бгыи, тафи, мэзи уэсым щӏигъэнат, дунейри мазэгъуэти нэхубзэт. Хьэтурэ Пщэхурэ здэкӏуэжыну Джэрэхъуей къуажэр Инджыджыпсым и адрыщӏт, зы сыхьэт гъуэгуанэ дэлът. Бжьэпитӏыр тафэу, ӏуащхьэжь зы-тӏу иӏэу, псыхъуэр мэзу, лъэс лъагъуэ щӏэкӏыу псы зэпхрыкӏыпӏэ щтар гъуэгу зэхуэдитӏт. Псыхъуэ дыхьэпӏэм пэмыжыжьэу щыт ӏуащхьэм щынэсым, хьэр абы дэжейри, зы тэлайкӏэ и щыгу дыдэм сын гъэжауэ тетащ. Ущӏэплъэмэ, уафэ джабэм кӏэрыплъагъуэу. Ярэби, игу къэкӏащ Хьэту, хэту пӏэрэ мы ӏуащхьэжьым щӏэлъыр? И кхъащхьэр мыпхуэдизу лъагэ зыщӏар мылъку, хьэмэрэ лӏыгъэу пӏэрэ? Ара ӏуащхьэжьыр лӏыгъэм и къэрарым и нэхъыщэмэ, Хьэту нэхъ фӏэкъабылт. Ауэ армырауэ щхьэзыфӏэфӏрэ мылъкум игъэкъеяуэ акъылрэ лӏыгъэрэкӏэ мыщӏагъуэ гуэрым ейуэ жиӏэрт Хьэту и псэм. Абы игу къэкӏыжащ нэгъабэ гъуанэ дэуэу къулакхэм яукӏа и адэр. И псэ еджэу адэщылъым уэсят пэлъытэу щӏалэхэм къажриӏэрт: Хэт ущыщми укӏуэдыжынущ, гува-щӏэхами, щӏым щыщ ухъужынущ. Ауэ уи щхьэ умыгъэпуду упсэумэ, лӏыгъэщ, щэнщ. Джэгуакӏуэм жиӏэр сыт? Щӏыхьыр къызэрахьыр лӏыгъэщ, уэсэпсу кӏуэдыж мылъкум напэри зыдехь. Зэхэфхрэ? Нэхъ макъ ткӏийкӏэ нэхъ хикъузэу жиӏащ адэм. Хьэлу ӏыхьэ, ӏусыпэ щхьэкӏэ фи щхьэ фымыгъэпуду фыпсэу. Фи къыртӏым къамэ къыщӏагъэувами, фымыдзыхэ, фи щхьэ фымыгъэцӏыкӏу, зывмыгъэпуд, лъэпкъ нэмысыр, адыгэ напэр фыхъумэ. Цӏыхур куэдым егъэпуд. Апхуэдэ ущие псалъэ жиӏэну и ӏуэху ӏутт адэм. Щӏэныгъэ иӏэу утыкушхуэ имытами, нэмысрэ лӏыгъэу хэлъым ар ящӏырт лъэпкъым и лӏыкӏуэ хэкулӏ, адрей и къуэшхэм елъытауэ. Хьэту лӏыгъэкӏэ и адэм и лъэмбым иувэжауэ къимылъытэми, абы и уэсятыр имыгъэзащӏэу пхужыӏэнутэкъым. Си илъэс тӏощӏрэ пщӏым хамэ пщӏэнтӏэпс сшхакъым, си гуащӏэ хьэлэлкӏэ сопсэуж, пцӏы сыупсыркъым, си бжэщхьэӏу къебэкъуам си ерыскъы щызгъэпщкӏуркъым, си гъунэгъуи си губгъэн къэсхьакъым. Пэжщ, цӏыхур егъэпуд ныбэм, щхьэпсынщӏагъэм. Хьэту гукӏэ зэригъэзахуэрт и ӏыхьлы-ӏэулэдхэм, и ныбжьэгъухэм ящыщу хэт сытым игъэпудами. Абы игу къэкӏакъым сэ сытым сигъэпуду пӏэрэ жиӏэу. Пщэху ӏуащхьэм къецӏэфтэхыжри, бжьэпэ лъэныкъуэмкӏэ нэхъ зитауэ здэкӏуэм, дыгъужьымэ къыщӏихьащ. Къызэщӏэувыӏыкӏри зиплъыхьащ, ауэ зыри илъэгъуакъым. Псыхъуэм зыдиудыгъуауэ къыщӏэкӏынщ. Мэр жьы мащӏэ къеуэм къехь. Пщэху аргуэру пэмащ. Абы къыщӏихьащ дыгъужь анэм и мэ. Шэм и мэр гуащӏэу пэм къиуэрт. Шырхэр зэрыригъафэрэ куэд щӏагъэнтэкъым. Пщэху Хьэту и дежкӏэ плъащ. Абы иджыри мэр къыщӏихьэртэкъым. А зэрыкӏуэу кӏуэрт, вакъэ щтам нэхъри макъ иригъэщӏу. Пщэху Хьэту имыгъэшынэн хьисэпкӏэ абы бгъэдэувауэ кӏуэрт, къызыфӏимыгъэщӏу псыхъуэмкӏэ плъэурэ. Ауэрэ зы теуэгъуэ якӏуащ, дыгъужьымэр къыдэкӏуатэурэ. Итӏанэ езы дыгъужьхэри къыкъуэкӏащ. Ахэр къуэкӏийм къыдэкӏри къэувахэщ, я щхьэр задэу гъэкӏарэ я нэхэр цӏууэ. Хьэту лъэбакъуитӏ-щы ича нэужь къэувыӏащ. Дыгъужьхэр къилъагъури къэщтащ. Ар зы тэлай щытащ щэхуу, ӏэнкуну, и гур къипщӏыӏукӏауэ. Пщэхуи къэувыӏащ, зэм Хьэту, зэм дыгъужьым еплъу. Япэ сищынщ, згъэшынэнкъым, жыхуиӏэу Пщэху ежьащ. Хьэтуи ежьэжащ, и лъэр щӏэмыкӏ пэтми. Дыгъужьхэм зэкӏэ загъэхъеякъым, итӏанэ мохэр нэхъ гъунэгъу щыхъум, хуэщхьэх хуэдэ, хуэмурэ икӏуэтын щӏадзащ, къызэплъэкӏыурэ. Хьэту и гъащӏэм зэрыцӏыкӏу лъандэрэ ӏэщым пыщӏати, игъэунэхуауэ ищӏэрт, дыгъужьым ужьэхэкӏуатэмэ, икӏуэтурэ жылэм ущынэсыж къэхъурт. Абы Хьэту и гур тӏэкӏу нэхъыфӏ къищӏыжащ, итӏани зытешыныхьыни щыӏэу къилъытащ: мы зэм къыхуэзар дыгъужьитӏ мэхъу, езыри гу искъым, ши тескъым, жылэри гъунэгъукъым. Сыти жыӏэ, псыхъуэ мэзыр къыпэщылъщ. Зэманри щӏымахуэкӏэ уаещи, дыгъужьхэр нэхъ гъаблэгъущ, нэхъ етащ. Дыгъужьхэр бжьэпэм къытекӏри гъуэгум пэгъунэгъуу къэуващ. Абдеж дыдэм лъагъуэм псыхъуэмкӏэ игъазэрт. Абыкӏэ зэрыдунэтӏынур къащӏащ ныщхьэбэ дыкъыщыкӏуэм едгъэщӏа лъэужьымкӏэ, игу къэкӏащ Хьэту. Ар къэмыувыӏэу кӏуэрт. Дыгъужьхэм яжьэхэкӏуатэмэ, ахэр икӏуэтын гугъэр и гурыщӏэм щигъафӏэу. Хьэтурэ Пщэхурэ нэхъри щыкӏуатэм, зы дыгъужьыр а здэщыт щӏыпӏэм икӏэрэхъухьри тӏэкӏу икӏуэтащ. Адрейр гурымащ, армыхъумэ и пӏэм икӏакъым. Ар дыгъужь анэрат. Шэм и мэр иджы Хьэтуи къыщӏихьэрт. Хьэту къэувыӏащ. Абы ищӏэрт дыгъужьыбзыр нэхъ зэрыябгэр, хьэӏуцыдз пашэу зэрыщытыр. Пщэхуи къэувыӏащ, щӏэгурымыкӏыу. Хьэту къыхуеплъэкӏри ежьэжащ: «Накӏуэ, умышынэ», жиӏэ хуэдэ. Дыгъужь анэр къэтэджри икӏуэтащ, хуэмейуэ, къехьэлъэкӏыу. Хъум бгъэдыхьэри нэхъри гурымащ. Уи гугъэнт ар абы хуэдзэлашхэрэ ешхыдэу, иджыри куэдрэ уикӏуэтыну, жиӏэу. Дыгъужьхэр уващ, лъагъуэр мэзым щыхыхьэ дыдэм лъэбакъуэ бжыгъэкӏэ нэхъ фӏэмыкӏыу. Зэхуэхъущӏэу зэрыгъэгушхуэжа хуэдэ, абыхэм я дзэхэр нэхъри зэрыгъэшхт. Хъуни фхуэдгъэкӏуэтар, абы нэхъ дикӏуэтынукъым, жаӏэ хуэдэ. Хьэту и лъэхэр щӏэмыкӏыжу и пӏэм инащ. И ӏэпкълъэпкъыр тхытхри и щӏыфэм ирижащ. Умышынэ жыхуиӏэу Пщэху Хьэту бгъэдэуващ, щӏэгурымыкӏыу. и пщэ цыр тэджарэ и бгъэр къауэ. Дыгъужьхэр нэхъ далъэу щыхуежьэм, Пщэхуи нэхъ къызэщӀэплъащ, илъыну пцӀеижьу. И гъусэм щыхуеплъэкӀым, Пщэху гу лъитащ ар зэрыӀэнкуным, башыр быдэу зэримыӀыгъым. Башыр ятекъутэ, тӀэкӀу сыкӀэрыгъэщт, си щӀыбыр, си пщэр тӀэкӀу къэхъуми далӀынкъым, жиӀэрэ ар Хьэту гуригъэӀуэн мурад иӀэ хуэдэ. Пщэху абы худэплъейри нэхъри гурымащ. ПкӀэну хьэзыру и Ӏэпкълъэпкъ псор шабзэпс укъуэдия игъэжащ. Хьэту хьэм дежкӀэ плъащ, Пщэху и кӀэ кӀагуэр задэу итӀат, и нэм хъуаскӀэ къыщӀихырт. ЛӀым къищӀащ Пщэху игу шынэ зэримылъыр. Шабзэпсыр зыщӀэча шабзэу ар лъеину зэрыхьэзырыр. Зэрыхъуари имыщӀэу, зэрымыщӀэкӀэ къыжьэдэкӀа хуэдэ, Хьэту щэху дыдэу «Шту!» жиӀащ. Шабзэпсыр яутӀыпщати, шабзэри икӀащ, нэр темыпыӀэу. Хьэм и лъэм къыщӀипхъа уэс быдэ такъыр цӀыкӀухэр Хьэту и нэкӀум къытепӀэнкӀащ. Хьэту и нэхэр игъэпӀэрапӀэу къыщызэтрихыжам, Пщэху нэсагъэххэт дыгъужьхэм я деж. КъыкӀэлъыкӀуэ напӀэзыпӀэм хьэзэрышх дэгу къэӀуащ, пщӀэу хэмыту, макъ гъум, гурым кӀэщӀу. Уатеплъэн плъэмыкӀыу, щыми чыным хуэдэу загъэджэрэзырт. Иджыпсту абыхэм дуней лъэпкъ яӀэжтэкъым, я лӀыгъэр зэрагъэнэхуэн фӀэкӀа. Хьэту и щхьэм уафэхъуэпскӀыу щызеуащ. ХьэӀуцыдзым унэхьэ къелуи, Пщэху ялӀмэ-сэ? Хьэзэрышхым зыпыӀуидзри, Хьэту и щхьэр къуэкӀийм дихьащ. Ар кӀуэрт гузавэу, зэми ущу, хьэкӀэхьэпсэумрэ лъэ макъымрэ я зэпыугъуэ мащӀэм абы и тхьэкӀумэм къиӀуэрт хьэзэрышх макъыр. АдрыщӀ мэзыр иухыу нэпкъым щыдэуеям, Хьэту къызэщӀэувыӀыкӀри дэӀуащ. Макъ къэӀуртэкъым. И фӀэщ мыхъуу, аргуэру дэӀуащ. А макъыр жэщ даущыншэм мыбы къэмысыну апхуэдэу жыжьэкъым. Жьым адэкӀэ ихьрэ? Е Пщэху ялӀауэ ара? И пщэм зыщӀадзамэ, куэдрэ ялӀрэ? Хьэту аргуэру щӀэӀащ. Зэзэмызэ къызэплъэкӀыурэ уэс хужьым зыкъытраукъуэдийрэ дыгъужьитӀыр къыкӀэлъеӀэу илъагъункӀэ шынэу. Къуажапщэм нэсыжу къуажэ хьэ банэ макъым зыкъыщӀаӀэтаращ ар къыщызэтеувыӀар. Ар зэплъэкӀащ, адрыщӀ псыхъуэ къыдыхьэпӀэр ӀуащхьэжьымкӀэ къигурыгъуазэу. УаӀэщӀэкӀуэдащ, хьэ мыгъуэжь, хэт мыгъуэм ищӀэнт апхуэдэу укӀуэдыжыну. Хьэм щӀэгупсысурэ Хьэту нэсыжри гъуэлъыжащ, унэгуащэми сабийхэми закъримыгъащӀэу. ЩхьэкӀуэу гущӀыхьэу абы игу къэкӀащ хьэм и кӀуэдыкӀэ хъуар бынми нэгъуэщӀхэми ящибзыщӀын хуейуэ. Пщэху щӀым щыщ хъуауэ здэжэм, нэкӀуэпакӀуэу бгъэкӀэ дыгъужь анэм еуэри ириудащ, кӀэлъыпхъуэжу и къурмакъейм зыщӀидзэн и мураду. А напӀэзыпӀэм ар къызэмыхъулӀэмэ, мыдрейр си щӀыб мэхъури, зэуэ сыкъопхъуэкӀыж. Ахэр зэрызэ пхъуэмэ, сэ Щэ сыпхъуэн хуейщ. Ар си лӏыгъэ къихьын хуейщ. Мыхъуж хъуми, Хьэту къэсыху. Хьэту тӏэкӏу сэбэп хъумэ, кӏуэдыпӏэ димыхуэнкӏэ хъунщ. Арат Пщэху жиӏэнур, хьэхэм псалъэ я хабзэтэмэ. Пщэху хущӏыхьакъым дыгъужь анэ ириудам кӏэлъыпхъуэжын. И щӏыбым адрей дыгъужьым зыкъридзати, къепхъуэкӏри абы и гъуэбзиикӏэм еӏусащ, итӏанэ зэуэ анэм кӏэлъыпкӏэжащ, ар къэмытэджыж щӏыкӏэ зы удын гуащӏэ ирихын и мураду, ауэ къехъулӏакъым. Абы тебгъунлӏыкӏа Пщэху и тхыцӏэм хъуру аргуэру ишхыхьащ. Абыкӏэ щепхъуэкӏым техуэу анэр къыжьэхэуэри, Пщэху и тхыцӏэр зы напӏэ дэхьеигъуэкӏэ щӏым щыджэгуащ. Итӏ, абы фӏэкӏмэ, сихагуэ, зыкъеӏэт, зэтеукъуреиж хъуа дыгъужьхэм зыкъамыдз щӏыкӏэ, щӏым хэгуа Пщэху тӏасхъапӏэ ихуати, удын кърамыдзу къэнакъым. И бгъэ лъащӏэр гуащӏэу хъум иуӏуащ, бзым блатхьэ сэмэгур ирипхъуэхащ. Пщэху и щхьэм уафэхъуэпскӏыу ирижащ иджыри къэс Хьэту къэсын хуейуэ къызэрымысар. Хьэту напӏэ дэхьеигъуэ зытӏукӏэ дыгъужьитӏым яз щхьэщигъэутамэ, Пщэху и къарум къигъэгугъэрт бжьыпэ изыгъэхуэн удын зыбжанэ идзыфыну. Дэнэ щыӏэ Хьэту? И башыр фӏэцӏыкӏуу бжэгъу лъыхъуэ ежьа е мывэ ӏэрыхуэ къилъыхъуэрэ? Пщэхурэ дыгъужьхэмрэ куэдрэ зэрызехьащ, зэрытедзащ, зэрыфыщӏащ. Ар быдэу гугъэрт и гъусэр къыдэӏэпыкъуну. Ауэ абы къыгурыӏуащ дэӏэпыкъуэгъукӏэ зэрыгугъам зэран мыхъумэ, сэбэп къимыхьауэ, гугъэ нэпцӏым игъэбэлэрыгъыурэ удын лей къытехуауэ. Хьэту ныбжьэгъу пэжу къыщӏэкӏакъым, ар шынэри щӏэпхъуэжащ. Иджыри гужьеигъуэкъым. Си гур мыкӏуэду си щхьэр кӏуэдынкъым. Ахэр зэрытемыгъэкӏуэурэ куэдрэ зэрышхащ. Пщэху и къарур кӏуэрт, итӏани дзыхь ищӏыртэкъым иӏыгъыр иутӏыпщу псэфылъэм пхъуэну. Иджы зы напӏэ дэхьеигъуэ и насып къихьыщтэмэ, Пщэху зэрылъэкӏкӏэ хъур иудыныщӏэщ, иудыныщӏэри нэхъ ӏэрыхуапӏэ ихуа къыщыфӏэщӏым, псэфылъэм пхъуащ. Итӏ ӏэщӏэкӏт. Щхъуэжьыр абы пэплъэрт, еӏэщ, ӏэщӏэцӏэфтыну, ауэ хузэфӏэмыкӏыу къапхъэныр зэтеуащ. Щӏыкъ-сыкъ макъыр иригъэщӏу Пщэху хъум и къурмакъейр щиудащ. Щхъуэжьым и ӏэпкълъэпкъыр зытелай зеуэри сабырыжащ, уэс плъыжьым зыхиукъуэдиеу. Пщэху и нэр щыункӏыфӏыкӏащ, и щхьэри фӏэхуащ. Мыуз зы ӏэпапӏэ иӏэтэкъым. Абы и куэр дыгъужь анэм зэрыжьэдэлъу зы заулрэ зигъэпсэхуащ, езы дыгъужьми зэкӏэ зигъэхъеякъым. Итӏанэ къэтэджын хуэдэу къеӏащ, ауэ и къару къимыхьу щӏым хэджэлащ. Пщэху куэдрэ еӏащ и куэр дыгъужь анэм къыхужьэдэмыхыжу. Итӏанэ и куэ лъыпцӏэр хитхъэри и лъакъуэр хуит къищӏыжащ. Ундэрэщхъуауэ зыхуэмыгъэхъеижу и щхьэ куцӏыр къритхъыу и куэцыр мафӏэм кърисыкӏыу здэщылъым, Пщэху нэ лъэныкъуэкӏэ нэ и лъэныкъуэмкӏэ кӏэлъыплъырт дыгъужь анэр и псэ зэреджэм. Абы и пэ дыдэм деж уэс плъыжьым хэлъу, Пщэху и пщэм щыщ зы тыкъыр щылът. Дыгъужь анэм и псэр щыхэкӏым, Пщэху щӏэрыӏэм пщӏыну щӏэрыӏащ пщыну, ауэ ӏэпкълъэпкъыу иӏэр и пэнцӏыв щабэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэ кӏагуэм щыщӏэкӏыжу узащ щӏым лъэбжьанэкӏэ иригъэӏэу. Узыр сыт хуэдизу мыгуащӏэми, Пщэху пщын щӏидзащ. И зэ пкӏэгъуэу щытар иджы абы икӏурт мэл къегъэзэным ихьым хуэдиз зэманкӏэ. Хъуреишхуэу иутыкӏа уэс плъыжьым хэпщу дыхьэпӏэм щынэсам, ар сыту гъэщӏэгъуэн! Хьэту и лъэужьи, и дыгъужь лъэужьи къуэкӏийм дыхьэу илъэгъуакъым. Пкӏэгъуэ зытхухкӏэ егъэзыхыгъуэм ехауэ Пщэху къилъэгъуащ Хьэту и лъэужьыр. Ипщэкӏэ мэзым къыхэкӏрэ лъагъуэм къытехьэу. А лъагъуэр уэс мычым къыхэкӏырт, нэгъуэщӏ лъагъуэ лъэпкъ имыгъусэу. Пщэху зэгуэпым къыхихри пщӏэуащ, итӏанэ и щхьэр фӏалъэ лъакъуэм трилъхьэри макъыншэу гъащ. Нэпс шыугъэм нэ сэмэгу уӏар щӏисыкӏыу. Апхуэдэу куэд кӏуа, мащӏэ кӏуа, Пщэху и гум жьы дэкӏауэ, къару тӏэкӏуи къыхыхьэжауэ къилъытэри, и гъуэгу хигъэщӏын щӏидзэжащ. Абы зэуэ къыщӏихьащ Хьэту и мэр. Пщэху хуейтэкъым абы и ми и лъэужьи. Ауэ дэнэ кӏуэнт? Мэр жьым къыжьэхихьэрт. Лъагъуэр бгъузэти, нэгъуэщӏ кӏуапӏэ иӏэтэкъым. Пщэху пщӏантӏэм дэпщхьэжащ, и гъуэм мыкӏуэу бжэӏупэм щыгъуэлъащ, унэм щӏэсхэр къыщӏэкӏыным пэплъэу. Ар щылът сыт щыгъуи хуэдэу, укъуэдияуэ, и фӏалъэ лъакъуитӏым и щхьэр телъу, нэкӏэ бжэр игъэхъуу. Мазэр фӏыуэ екӏуэкӏат, нэхулъэ къызэкӏэщӏитхъым, ар фагъуэ ищӏауэ, адэ уафэ джабэм къарууншэу къытенат. Уи гугъэнт абы зэи нэху имыдзыжыну. Иджы хуэдэм къыщӏэкӏ и хабзэщ абы. Бжэӏух макъ къэӏуащ. Бахъэр къыщӏэури, абы кӏэщӏу къыхэбэкъуащ ар. Пщэху! жиӏащ Хьэту, ӏэнкунрэ гуапэу. Ар псынщӏэу къэбакъуэри, Пщэху и пащхьэ дыдэм хьэмбыӏуу къэтӏысащ. И мэр гуащӏэу къыжьэхигъауэу. Сыту мэ бзаджэт, сыту мэ хьэлэчт ар, абы нэхъ мэ гущыкӏыгъуэ мы дунейм тету къыщӏэкӏынтэкъым. Пщэху къарууэ иӏэр зэхуихьэсри зэуэ епхъуащ абы и пщэм. Щӏыкъ-сыкъ макъыр иригъэщӏу и къурмакъейр щиудащ Хьэту и ӏэпкълъэпкъыр, зы тэлайкӏэ зеуэри сабырыжащ, зымыукъуэдийуэ зэфӏэпкъауэ. Хьэдэ къуаншэр къигъанэри, Пщэху уэс плъыжь лъагъуэ иригъэщӏу бо щӏыбымкӏэ епщэкӏащ мыгувэу. Нэхущвагъуэм и ункӏыфӏыгъуэм техуэу абы и псэр хэкӏащ. Тӏэкӏу гуузу зы тхыгъэт, ауэ гъэщӏэгъуэнщ. Псэ зыӏумыт, бзэ зыӏумыт унагъуэ мыстам псэущхьэхэм я гурыщӏэр, я гукъэкӏыр, я гупсысэр нахуэу къищӏу Тхьэразэ къыхухъу Мыжей Михаил и тхыгъэр гъэщӏэгъуэнуэ. Мыбы дыкъеджащ тӏэкӏу кӏыхьми, зэманри нэдгъэсащ, ауэ Айтэч, псалъэр ууейщ, мы сыкъызэджам теухуауэ сыт жыпӏэн? Ӏей дыдэу сыхилъэфащ. Ӏей дыдэу дахэу итхащ а хьэм и гум илъхэр къыщиӏуатэр, игу къэкӏхэр щыжиӏэм. Джек Лондон тыркубзэкӏэ Beyaz Diş, дзэ хужь жари зы хьэ. Сыцӏыкӏуу седжат, ӏей дыдэу сыхилъэфат. Ар сигу къэкӏыжащ иджы мыбы ущеджэм. Ӏей дыдэу дахэу итхащ. Алыхьым жэнэткӏэ игъэгуфӏэ Мыжей Михаил. Ӏей дыдэу дахэщ. Мыхэр зэрыдмыщӏэмкӏэ куэд догъэкӏуэд. Мыхэр дыщӏэу дгъэкуэду псоми ящӏэ тщӏын хуейщ. Пэж дыдэщ. Нтӏанэ мыбы хьэм мыпхуэдэу псалъэм папщӏэкӏэ, нэмыцэм зы тырку, нэмыцэм къыщалъхуа зы тырку гуэрым зы джэдум и, мо детективуэ зы джэдум и гъащӏэр итхауэ, нэмыцэми фӏыуэ щалъэгъуауэ нэгъуэщӏ зы тхыгъэ щыӏэщ мыбы ещхьу. Ауэ мыбдежым ныбжьэгъуагъэр, гугъэр, зэпсэ зэгъусэу сыт хуэдэ гугъэхьми, уи гъусэр, уи уэ узыщыгугъын цӏыхур имыкӏуэтыжу уи гъусэн зэрыхуейр нахуэ къещӏ, пщӏэрэ. А Хьэту япэ щӏыкӏэ и адэм къыжриӏахэр, о, моуэ согъэзащӏэ, мыр согъэзащӏэ жиӏэу икъукӏэ и щхьэ дарий хуигъэсами, абдежым а Пщэху и щытыкӏэр, Пщэху и закъуэу къызэригъэнар, иужьми а Пщэху ар къызэрыхуимыгъэгъуар гъэщӏэгъуэнуэ лей зепхьэмэ, мыбдежым сэ къыхэзгурыӏукӏар, мис дэ ди гъащӏэр хэхэсу тхьащ, ауэ Алыхьым ди щӏэблэр хэкум щыпсэун насып яхуищӏ, ди адыгэ ныпым и лъабжьэм ди хэкум щхьэхуиту щыпсэун Алыхьым ди щӏэблэм насып яхуищӏ, дэ хэхэсым дыкъыщыхъуу хэхэсым ди гъащӏэр щетхьэкӏами. Ауэ, дауикӏ, дэ гъусэ тщӏыныр, дэ нэсэӏуасэ дызыхуэхъуныр ди дзыхь едгъэзу, сыт хуэдэ ӏуэхукӏи дыщыгугъыу, абы ар къыдэмыпцӏыжу, дэри абы демыпцӏыжу апхуэдэу дызэрыщытынри нахуэ къещӏ. Араси, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэ фызэдгъэдэӏуахэр Тхьэм ди гурыщӏэм адыгэбзэр нэхъ ӏэфӏу щӏилъхьауэ къыщӏигъэкӏ. Иужьрей псалъэри узотри, ди къыткӏэлъыплъ ди лъэпкъэгъу дыщэхэм сыт яжепӏэн, Айтэч? Иджы мыпхуэдэ зы имкан къыщыдэптам щхьэкӏэ фӏыщӏэ къыпхузощӏ, Хьэмид, Нарт. Нэхъ хьэзыруэ, нэхъ селэжьуэ зыгуэркӏэ сыкъыфхыхьэмэ, си гуапэт. Сыкъебгъэблэгъауэ къэблэгъуэну щыжыпӏэм ӏейуэ сыгуфӏащ, тӏэкӏуи сыгузэващ. Зыгуэр зэзмыгъэпэщу сыкъыхыхьэмэ, зы емыкӏу къэсхьмэ жысӏэри, Тхьэразэ къыпхухъу, хуэдэ ӏуэхухэм ухэтщ, лъэпкъым щхьэкӏэ куэд бощӏэ, Тхьэм къару куэд къывит псоми, дэнэкӏэ щыӏэ адыгэми нэхъыфӏыр къыныс, иншаллахь. Тхьэм жиӏэ, упсэу, уэ уэр хуэдэ еджакӏуэ жыджэр сиӏэмэ, сэри нэхъыфӏ сыхъуну яужь ситынщ. Тхьэразэ къыпхухъу, илъэситӏым ӏэджэрэ дерс тщӏащ, мис иджы. Нтӏэ, бзэр зомыхьэмэ, бзэм тӏэкӏу упыӏукӏуэтмэ, укъыщеджэкӏэ тӏэкӏу гугъу урегъэхь, пэжщ ар, ауэ мыхуэдэу сэ езгъэджа си ныбжьэгъу жыджэрхэр Къесшалӏэурэ тӏэкӏу адыгэбзэм пэрысшэжыну яужь ситщи. Иджы дыщыщӏалэм тхылъи деджэни дгъуэттэкъым адыгэбзэ щхьэкӏэ. Абы щыгъуэ гугъут зэпрыпхыуэ фотокопи тебгъэхыурэ зыгуэрхэр къэбгъуэтыфт. Иджы интернетыр имканышхуэщ, псом улъоӏэс, ауэ дэ ди ныбжьыр хэкӏуэтащ, абы щхьэкӏэ иджы дымыгъуэтыр зэманщ, псоми я ӏуэху пэрыт зыгуэрхэм яужь итщ. Абы къыхэпхыурэ, къыдэпхыурэ, къыдэбгъахуэмкӏэ адыгагъэм, адыгэбзэм яужь уитын хуейщ. Гугъур аращ. Иджы ди псэукӏэм хэдгъэхьэфу адыгэбзэр абы хэтурэ дыкъэтэджмэ, иншаллахь, нэхъыфӏурэ хъунущ. Иншаллахь. Араси, ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, псалъапсэм и еханэ ӏыхьэм и кӏэ дынэсащ. Ди Тхьэ лъапӏэм къэкӏуэну бэрэжьей пшыхьым ебланэ ӏыхьэм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызэӏуигъащӏэ, фи жэщ фӏы ухъу, фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу.